Kaisa kok belai no uanao, khoroknwi hamjakgwi kaijakna kok rwlai, joto ready khaima ulo nijini hamjakma borok bui bai thwichai manjak tongkhe, a jora kaijakna bwkha da tongno eba khe kagwi rimani da chano? Uansuk thangkhe amo kahairok belai kheno uanamasingcha. Khoroksa chwla kaptwtwi chwngno call khe sakha, bini hamjakma bwrwi Tring mela naina bagwi 20 December salmari diporni simi nokni ongkhor thangmani ulo hor jora henkhai bwrwi le alka chwla bai se kwbagwi berai o chwlani bara nogo thwichai tongwi sipu. Aboni next day chwla bini bwrwino phung jora call khe kok swngphuru bwrwi sakha, bini dol bwrwirok bai se beraio hwnwi, but kubuio henkhai bwrwi 20 December salmarini simi alka chwla bai se food festival o beraiwi thwichai tongwi sio. Abo tei chalak borok tei tamo sachinai? Yang khe o chwla bai bwrwi bwskang bosorni January masono kaijakna kok rwlaijak. Hai phano o bwrwi khe alka chwla bai thuna chana bagwi se Tring naina hinwi thoko kwlangkha bini hamjakma chwlano. Aboni dartwi tabuk chwla bwkha kosto dukhu nangjagwi borokni story rohorkha, o bwrwi agini simi sinal phaltu, tabukbo haino sinal phaltu no hwnwi. So video no puila to pathai jora kaham khe naidi, o bwrwi bahai khe e chwlano agini simi thwng tongkha, tabuk kaijakna jora chwla tangwi agini laijak kokno khursaui bwrwino hamya chaya khe sana nangkhwna, phaidi chwng tini amono kaham khe sai manlaino. Tei o video story rimani ulo chwla bai bwrwi walai bulai kaklai phano breakup phano wngwi mano, jodi borok bujilai khe ba hamlai phano mano amo hai ta. Chwngno tini story rohorkha Kunal Debbarma Khuani, bini hamjakma bwrwini mung Risha Debbarma, buphani mung Molin Debbarma, bumani mung wngkha Onima Debbarma. Laithangjak 2021 bisio chwla Kunal bai bwrwi Risha kaisa college o porilai phuruno siniwi nugwi hamjaklaikha. A puila jora borokni hamjakma ekdom kahamno tongmani. But relationship ni bosor kaisa ulo bwrwi Risha bini hamjakma chwlano khogwi alka chwla kwtal bai se hamjagwi thwichai tongmang 2 month hai khe ba 2 mas jora wng tongkha. Mane wngkha bwrwi Risha ek logi duijon chwlano handle khaiwi a duijon chwla baino salo waisa khe chwla swlaino thwichai logi twi tongkha. Atwi kokno khwnai norok uansuk tongkhana, o bwrwi tamswk mar danger sa hwnwi. Kubui kok le i, belai se o bwrwi danger. Daily duijon chwla bai khela dula, omo masa tei kaisa masa, amo hai khe swlaino thwichai tongkha i bwrwi. Hai phano jora salsa o puilani chwla Kunal Debbarma bwrwini joto tongmung hamya saimani o bwrwino yak tisai bui break up khai rwkha, abo twi bwrwi sinalo ang nangya hamjakya hwnwi. Aphuru hinkhe bwrwi daily kabui call khai map sankha, tei jodi o waisa phano nwng ano map khaiya eba forgive khlaiya hinkhe ang kotok sorwi thwi thangsinai. Bwrwi atwi kokrok sama bagwi yang chwla bini bwrwino thwina kirima bai eba thwi thangwi mungsa swk da problem no wngno, amo hai khe bwkha uansukma bai tei waisa map khlai rima bisingtwino borok hamlaiwi logi baksa tongwi tongkha. But kwtwngma jorani ulo eba 2023 bisini kwchar masrogo ta bwrwi bini dol rok bai college ni program jaga mwsana muchungo hwnwi o hamjakma chwla Kunal Debbarmano sai khwnarkha. Aboni dartwi chwla Kunal bo sakha, nini dol bwrwi rokbo logi tongo, borokbo mwsao hwnkhe jodi nwng mwsana muchung khe mwsadi. Chwla Kunal atwi kok sai bini bwrwino permission rwui rikha. Phiya ba mwsana le jemon temon bwrwi Risha Debbarma le dance practice khaina hin saui alka chwla bai se hamjagwi thwichai tongwi jaokha. Ang norok kubui no khwnakha, o bwrwi bini hamjakmani chwlano khe sai kwlangkha dance practice khaina hwnwi. Yang dance practice khaina hwnwi ongkhor thangmale alka chwla bai se hamjagwi thwichai tongwi jaokha. Hai phano o tabukni second chwla bai hinkhe bwrwi 3 mas jora twi hamjaklai tongchai tongkha hinkhe no kagwi rwjakha, plus video viral bo haino khai rwjakha. Tangkhe hinkhe second je tabukni chwla saui mankha, e bwrwi Risha Debbarma ekdom sinal, bini already chwla tongo hwnwi. Aboni dartwi je second chwla 3 mas bo bai hamjagwi tongchai, ulo hinkhe no 9 minute 40 second ni video no viral khai rwkha, o bwrwi ekdom sinal phaltu hwnwi. And jephuru bwrwi Risha Debbarmani atwi hamya video social media viral wngo, aphuru se puilani chwla Kunal Debbarma saimano bini hamjakma bwrwi mwsana hin thangwi alka chwla kwtal bai se hamjagwi thwichai tongmani kokrok. Hinkhe a jora tei tamo sachinai, puilani chwla Kunal Debbarma bai e bwrwi Risha Debbarma tei waisa walailai bulai kagwi se paijaokha. O kaklaimani hinkhe 3 month hai khe ba 3 mas jora tei jani ja lama kaklai tongkha. Phiya ba bwrwi Risha Debbarma amswk khe chalak paithago hinkhe direct chwla Kunal Debbarmani nogo thangwi se achugwi tongwi sio, eba khe hamjwk se kai tongwi sio. Abotwirokno nugwi yang chwla Kunal bo tei tamla khaisinai eba tei tamla saisinai ba bwrwini tongmung hamya kok bo bini ama babuno kubui kok sarakliya. Chwla haino siringjagwi tongwino kakna lama naituk sukha tei alka bwrwirok bai sudu hamjagwi choli phunuk naikha. Haiphano bwrwi Risa Debbarma le bini nokni kuchuk kutuliya, thasa thangliya, o chwla Kunalni nogono hamjak kaui tongkha tei je chwlani buma bupha song takhuk bukhuk bo haino twrwk twrwk o bwrwino chajagwi hamjak tongkha. Aboni dartino Kunal hinkhe je bini hamjakma bwrwi o Risani hamya tongmungrokno nogo sana bo satokliya eba kebono bwkhani kok khuluk satokliya, buma bupha se chajak tongkha khe ba da ko hinwi phano bwkha bisingo gosi naui ma tongkha ta. Khoroknwi kha baksa wngwi a sal jorani simino teisa kaham khe tongma bisingtwi taklai bosoro khe khungni nukhungni okra borok achugwi kok salai bwskang bosorni January masono kaisinai hinwi joto date rok fix khai paibaikha, plus yang chwla hinkhe wak maknwi 140 kg ni soman paibo tubujak or kalbari ni bagwi decoration bo haino ordek swnamwi tangwi rok paijak bini nogo. Atwi kheno khoroknwi kha baksa tabuk bujilai tongmani oma bwrwi chakhwile 20 December salmari bini dol rok bai tiring naina thangma se haino hai alka chwla bai malai berai se thwijak tongwi jaokha. Abotwi kokrokno yang chwla Kunal Debbarma khwnaui bini bwkha tamo khwna, tabuk ekdom o chwla dukhu nangwi kapjak, bwrwi sinal bai hamjakhe life nosto wngkha, opoman insult bo wngsukha hwnwi. Tei bini bwrwi Risa Debbarma alka chwla bai berai thwijak tongwimani o kok sabo sakha hwnkhe, bwrwi Risa Debbarma je chwla kwtal bai hamjakgwi beraiwi thwijak tongmani o chwlani dolrok yang chwla Kunalno call khai sahorkha amo kahai. Tangkhe hinkhe chwng chwlarok thikno chwla bai chwla siniya nukya wngwi mano, but dolni dol wngwi sana thangkhe chwlarokni friend circle belai se kotorma. Sudu chwlarokni simi friend circle kotor a kokya, bwrwirokni bo same atwino dol bai dol sana thangkhe borokni bo friend circle kotorno tongo. Bobo bono sininai tei khoroksa bono sininai amo hai ta. And tei kaisa kok wngkha, chwng chwlarok chini dolni hamjakma bwrwi boro thang saboni logi berai amo bo haino onek nojor tongo. Jodi present lover eba ex lover no phano jesa jaga nukhe photo buwi direct call khe salaio. Mane abono kaisa chini chwlarokni dolni bisingo hamjakmani care hinwi mano ta. Aboni teibo direct kok chikonsa sana thangkha khe je bwrwi bai choli tongo eba ex lover no bo nukha khe chwng salaio ta. O nini ex love, nini ex girlfriend no ayang nuk bwlwi, o phano bai berai tongo nuk bwlwi, hai khe ba nini bwrwi no ba o bo bai se thangma nuk bwlwi, bo bai se tong tong bwlwi, amo hai khe chwng salai hinmani kok se. O kok no je bujinai to buji mankha na, bujiya khe to a bagwi no chwng teisa repeat khe ma sapikha. Okay, phaidi tabuk video ni main topic o tei waisa. Tabuk o bwrwi khe eba o bwrwi Risa Debbarma khe bini hamjakma chwla Kunal no tei waisa maap sorry sanwi tongjaokha. Bwskang jora borokni kalbari a bagwi amono last maap khaiwi kaham khe kaijagwi tonglaisinai tei aboni tongmung hamya tongliya hwnwi bwrwi Risa Debbarma maap sanwi tongjaokha. Jodi chwla maap khaliya hwnkhe bwrwi bo onek tabukle opomano wngsinai, buma buphani bo onek khe respect bai thangsinai. Aboni dartwi bwrwi tabuk kaptwtwi bini hamjakma chwla Kunal eba puilani chwla Kunal no maap sanwi tongo. Tei jodi chwla bo i bwrwi bai kaijakya mana khlai rwkha hwnkhe rang maganang wngnai, wak paimani tei decoration tangwi tongmani joto rang bo maganang waste wng thangmani plus bini bo haino opoman wngnai or buma buphani bo kami amchaio opoman wngnai. Aboni bagwi chwla tabuk tamo khaina khaiya o bwrwi bai kaijaknai tei eba khe kaijakya tongmani da chano buji manjakliya wngwino o video chwngno share ma khaikha. So chini dara baitul tei mwnai song norok le o chwlani story no khwnai tamo sana muchung comment khe sadi. And video no chajakha bai share khaidi, amo kahai bwrwi Risa Debbarma ni tomung no joto luku kaham khe sinwi saimanthung.